Kembali lagi bersama saya Raya, dan kita akan membuat Twilight Light. Ini adalah redstone ketiga saya, dan kita akan membuatnya. Block, redstone lamp, redstone torch, lever. Salah. Dan ini dia cara membuatnya. Kita akan taruh redstone. Kita dapat permasalahan. Oke, kita akan pause dulu sebentar. Oke, kita akan melihatkan yang saya tadi bikin. Kita akan bikin barriernya.
akan kembali lagi. Bye.